maori de hale mjwao amba rangi wahadi amba kila serse webua fuko la nchambu, fuko la mashangaza, fuko la wababanyifu, raba vuni risili bala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Msele wamba inasuku cha vanu banda ipartijua ya hea mimbarini yanyesa fikira zao hulio hulana na mjaraba wa istante ekonomiki na hulaani zoziliomba de zifanywao president d'honneur wao nede Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi banda partijua yanye samba ya wavo vanu yarongwa ambao wasutene tournant 2021 basi muno serikali zali wengia masera notamment Ramot Sarangalie ili picha la conférence de presse waifanya sorenga de marongozi bele arongwa nazo ajibu aenda tasubutu arongwa mba asizi abane mana acho pete iplomb. Donc baada ya zitongozo razienshi partijua wakomna nizazali amba wavani basi wamana ya tsuani fanya interview harma inirolo la Barakat FM nsifika wala kuhojiwa na Ubedi Mshangama na mwanzano heule. Donc hama mahadisi ya franchava bwana uno aja hasura ya ukambako jo sisinria zizo belu azrongoa hafikira kwamba atanyese ambazileto za kusudi eke belu kaka leviha au kaka juhamo. Donc bwana una aja haro ya inaumuahe atekeleza baadhi za makauli ziliamba si renganzma leweni amba lazimani nizi jibu na babo silinda amba wananyangu ipartijwa officiellement watu mujibu hama fikira zitekeleza babo si zensi mada shar lazimani njo ni mjibu wala si mjibu liwai tu ben si jibu na hambia wakumuri baadhi za mirongo yahanda nisifikira mba voilà. Donc yahanda bwana unu ayesa amba Ahmed Abdallah Sambi zwatumilwa nazo nao lazima nirizi regeye lini roari corruption amba vola bambu la 105 millions mara 134 millions mara 135 millions mara yani chiffre ziliamba kaza krensi ndorondo bezisi mrondo tamrondo zisibuza hama raporo nzima yafanya mtu mmoja bwana ona yenyesa amba Sambi adungwa wanu hamweni iroamba a nyanganya marke za uraia wa kiankiba bwana ona yenyesa vanu amba Sambi afanya madanganya mengi harma i dosienu ben mawdale mjwao wa kumurkas na babe maana ntongo ingia mahakama na ntongo ingia mahakama shuntu ito hunu preuve culpabilité preuve wenye swazi preuve atasele ukubali amba vale kweli madanganya uyafanya. Donc bwana wo aja jibu vanu amba wakati lwamba wasipia wa komori rihimi rangu suku zorongolo ntongo zini
Saha rivolwa ziprevu msijwamba ministre des affaires étrangères karwa ba preuve bika portion da stoa badelwamba renanza ya ziprevu zini mana bozuzi rimono hafia jako lagua aja sirla gulia barua badelwamba rangunto zinzorongolao rana haja wakomoro pia wasijiji samba eba bantu zinkwelu basi zina alama intini alama intini amba sambi abolwa 105 ou 134 ou 135 millions de dollars ne akubali mjarada wa stabilité économique alama intini yanye samba sambi a nyanganya marke za uraia wa kiakiba habo urjwamba selon les règles ya comptabilité publique na engagement ya comptabilité publique sambi kaporoka na yula muhono hamwe fait indirectement beini ma ministre des finances ma TPG na wala gwa wajitekeleza warongwa ambasambi kaporo wambia chungu urezomba ave marke airumishie hafaida ya kaporo mbia fungozo badalomba wanyawani wasonga forfaiture na usage de faux hein, na faux riketsi vanu tsari juamba basi za alama intini be maudalo mkeo procureur ni ministre des affaires étrangères wamba bwa ambia bwana ngolo France 24 France walwa baki moroni kashinda aztoa taende zahe be maudalo mjwao ambarangu tungo zinzurongolo sirikara sirambi amba wana preuve be kwashinda waztoa atawaja watumilwa tawaja akadamizwa mbavani zini nshambo atawaswa salaires jijisa basi banu wanyu serikali mna preuve limtsoke nzota mjuma kiziwamba zini nshambo kama mna preuve basi badarao na wana ni tentative wa ulagua barua na zile pia baadaye conference de presse ya parti juaini wasisindria hamwe innocence ya sambi na hayenso bakabwasi preuve wabo mnyaunu ajamba kojojibi parti jua aja vumbua barua dari hawenso starbwe alrongwa en anglais al traduise en français ambayo wa lettre d'engagement ari sambi ambayo bashari kiwani mois d'avril 2008 lettre d'engagement amba sambi amruhusu bashari kiwani arendeni afanye promotion ya projet au wangiwa amba atojwa arenge marke atazwa swili 350 millions d'euros. Donc bana hu ajarwamba yode alama jona bale hanyo na wayat amenasa balbarola ton publier abo kabla ya utarajamu ihadisini nambiwa komora msilisho mbabaisho na watu wa serse fika wana preuve yahanda banona somba sambi bashari tusomba de bashari arenga sino bashari arenga na sambi au sambi de arenga banona somba il fait d'ailleurs 350 millions de dollars vae belu yule mbali mwanzano wae akojo sisi ndia maatiarwa belu asomba 900 millions de dollars wao deja wanu wali wala hama parti moja wali hama lini moja na zishifu wazitoao kazalingana moja sowa 350 millions de dollars zala zaparna hama albarwa lwamba ari bashar kwana ka olwalo anda afanye promotion ya stabilité économique donc wao wasaife dayo mana hao bashari arenge fedayo waye awe na sambi au woili bebelu wakati wowo na bwana ona jako la gwa sisi ndio fikira za belu ya strong wamba sambi lazima regeze 900 millions de dollars mana yangu amwe rapport ya Dhulkamali ma rapport ya Dhulkamali ode msafu
amba yarungula babo kwelu wakati mjwao mtuni helia he ne namna afanya rapori ne namna rapori nafanywa be zo lazima ni kumasultara jamu mana nchini watu waili wala guao hamamra moja wamre maosambi zishifru zo kasilingana zishifru kasilingana wala te origini ezishifru zo yazmontan zo timoja mana mawrd halle mwanamnyona ero shurakia arongwa asomba ini barua de montagne a mentionné ambao là pour la lettre d'engagement a toujours fait une promotion et opération stratégique économique à cette hauteur de 350 millions de dollars. Mbanini belu asoma 900 millions mana aisomo hamwe rapport ya kamali be belu kaile zamba markezini wujwa pasporu izibi tarapara 900 millions wakati kamba zipaspor za wujwa wakati wa sambi na wakati wa ikililu sauf katwa zalun pia zratiwa tinai rapport van tuan mu exposé niyo c'est dommage amba titia bironi lazima nerenge alimradi zi données biométriques zidio hoho hamwe rapport ya Dhulkamali na za umuri isrunwa 48,000 passport rapport hamwe rapport ya umuri isrunwa ba dans les 68 milliards ushashini ede mapesa yange hamwe konti ya stabilité économique ranka twa sambi ata para 2015 wakati wa ikililu donc wakati kama mapesa ya 15 yange hamwe konti ya verifiwa ya originewa na 48,000 passeport belu ya srambia amba sambi lazima to 900 millions bila orambia amba 900 milioni montagne origine nchini ya so matombe ila hamwe rapport ya dukamali morda hale mnyawa yako jo sisi ndia maatia he weka vumbo 900 millions bea vumbo 350 millions de dollars mana aiwono i montagne figure harma barua iliamba barua lo kala kensi hao kwelwalo de barua lo dispose ma question mengi mana medabdala mwetsambi asronwa bawaye kaporo dusinya barua la shingereza donc babo lo tarajamla handa hauma isamba nyawani taztambo zao nikawashinda wametena d'accord wa zamba be hau sebile tarajamla tuleo ni haumjibu ndio bwana unu badana mwambia mba lazima wa accorde violon zao waina belu wa jeune mwambi wa Komori ndio wasendo wa Komori malaba wa brandise chiffre parce que jomba wa Komori leo wananza wanaosikini waikia montant lezo soit baba isa uongo waja profiter babo i emotion ya makomorien na misere ya makomorien waambia nchambo izilambazon nchambo mana zikwelu wa au moins 68 milliards yanga mwaz caisse de l'état comorien ya origine ya montant de 48,000 passeports ilo matadu kamal na kubalamba baozo 48,000 passeports marke zangia rangu katwa iki wasambi ta wakati wa ikililu 2015 wao deja wanyawani yana kumamba de shurakia amba waina belu lazima ndo afikana wajwefe tomoto hadzomba nchambo warungwe nga monta moja wa krei scenario moja be wasurungwe mahadisi ya bangatsana hautara jamuzi moda na zaizabanu na kusema mwambie tuwetse na shuraki amba atojwa publier barwalo beno kasijwa barwalo lo madza lifite wakati Dhulkamala kufanya rapport na Idris nene kaka snamini wanamnyowerwa mwirimdu ode megoma maombi ya sambi wamtezo sheri na wakati wakota sambi na msute na azali katna kwamba sambi lazima msute na azali bwana wa ahina nreme donc bwana wo mwirimdu weka nis faransa wasu mwira bolero antuka mkurubufuni na isirkali waya antuka kila iko kinyume na sambi iyo diahe wabu bwana unu
mwirimdunu wakati rapport parlementaire ya dhukamali fanyo na Idrisi idirigeant depuis la présidence ya azali na waye akopublie les informations zini au fur et à mesure rangu barola dosarile a demandé à directeur wa banque centrale à mettre à la disposition ya trésorier montant quand on a fonctionné lo akal cité au preuve de mengo mabarua akal cité akal fanya shugrei preso ya hekatuo de lo barwalini donc bwana shurkia wamba utotoa barwalo lo publier nzano hambi ya barwalo lo isama za lilawa lo persilijwa wala tileo tavozi salimu afa kula gwa na wasirelo badolo barwalo do wasir salo hambi ya barwalo mazaisa multangaza ina wakati mwingi mezi tamaha yabira na mwahaunyi mababo na mtu alipiblie alwatu alipiblie mbanini wanu rade nini kila bunu mwirimdu kila source proche ne sirkalo publier barwalo falakin mauda haleni lijawaho mauda haleni tihao nuti shurakia barwalo kala convaincu personne mana rabuzanda barwalo alifanya deba yanda Ahmed Abdallah Sambi mfikira mbama katako diso akojua mfikira sino wale dukamala kama disalo be alimradi waika poro kubali paternité ya barwalo mana arwa simple waika signi kasmezu signa barwa en anglais wais actes et pia ko signa za kusinywa en français neneka shurakia wafete shona wona belu parti joie bozuzo fait une démonstration à partir des éléments techniques en balbaroualo l'autre barwa l'arema muhuru la présidence wanyesa muhuru lo babo na muhuru lo la présidence wanyesa ba ça ne correspond à aucun acte officiel yafanywa baitsala alimradi shuntu lazima nirijue amba ipaternité ya barwalo ngoma tribune sambi kesi établi wabo soit wanima autiste mana bada warulamba sambi kakubali barwalo bada wafanya demonstration e parti amba barwalo la nchambo ikela zona bozuzi ubinge element pia be ojora memba runa barwa usimbe na social publier lo madzamu ula rowa be hafi lo madzamu multi interneti be intumelo bani wanadamu kaso namba iyo preuve ya hanye samba bale sambi abola mrungura wa 105 millions ari wakati 134 ari wakati 135 barwalini lilwamba ipaternité ya sambi kalsi établi kalsa yensatse namba babo sambi a détourné marke za serikali za pasana uraia wa kiba mauda halile mutsaha mweleze libarwalini kalsa yensamba waijiri faux usage de faux et forfaiture wao mwanyangu shurakia na kwambia mba ulagua ekwarongo wantongo wao tujua ulpibli barwa bello wa komori wasilijua na ndo kala wakutsanza harmazo iliamba de mwaru wamba mnazo comme preuve contre sambi badi wende ta urongwa vavo amba hatilo do arongwa de onero lubuna yazidi simono baskwa korongo amba akombe mwanasa amba wa preuve mana wapara na lettre za clearance za bashar wani bashar kona ko fanya voyage komori zote pia waswa komori simambiani na mlisho babanifu badikamba ile la justice CRC des zote preuve zanye sawa madambi mumtu milionaire sambi babo ulana babo toreyo wajawaifanya badelio pia bazamazini simana ba serikali msingia mwe mahakama onto serikali mslagwa mwe influencer mahakama na kutana yesamba encore une fois wa ujo ulague ambao na témoignage urdeyo akabla auto publier isanye samba vale zile rongwao amba watu wa siasa
wangie dossier mahakama zo kwelu wabo la harma suala lo tambia wananyangu washikomoramba ibarua shurakia amena sambato publier iyo madza barua lazingidza tawasi nzwano songo baltsahaya wala kala kutsa wanzwani zinyora zao kamba wajwezi kwenu zinyora kamba wasawa pare uthubitifu amba Ahmed Abdallah Mohamed Sambi madambiani pia arongolwa nayo yaswi mana nsregea nambie wanyu watu wa serse na orenga na wambia wa Komori amba hama madambi marara Sambi atumlo nayo na lini rongolwa mbari abola marke wakubali stointe economique yahanda markezini maudara Samba ini à peu près ça fait 1 tonne. C'est un colis d'1 tonne. Kaito jwamba ivire wahano wales lishe tras wales lamtra ewona babo wasita opera leo serse karambi amba wamtra ona ishuntuyo koli ureni na kuya pasana marke lazima ni lishe tras na trasi lazima kamba ingi arma konti i konti parvana wala msarambi amba ma-américain wa comme saidiani kashinda mbani i trasi pro mtini trasi ya konti maana kabwasi tongo nzangu dunia vanu uruifite uri konti uri operation za konti donc marqueur de zini hamofubiti fanya Ahmed Abdallah Sambi abolazo badaba kamba ini kolinzito lazima kamba wanjwe wona wanjwe lazima jato ufubiti en ma témoin oculaire de zini shunza pasana marque kabiri wano kalisha trace na trace ronwamba chèque compte écriture tongozo lazima urbigezo swa komo mranye setena maisa Sambi tena namna yani imekanismu ya birababo nchini ta neka markezina bolazo bankara taza mwasuli wa mononi tawano za kensi au ma acteur wako moni de mbani zo pia zo preuve lazima ni zivingwa beisi kamba Sambi abola mrunguja alama nchini ambaha karpara barua la bashar barua yo kartas yo kartosha weke haya tungo o shuraikia kusielewa kartasini weke yuke srongo wa amba vale Sambi afanya udangamanyifu wa marke wa pasana stointe economique maorda hara mlamba détournement lazima wakamba Sambi akana idhomana ya markezo zistwaka somana in partie au tout de maorda hale mjwamba zregle za engagement za comptabilité publique règle za comptabilité publique kasimwensi Sambi dhomana direct was markezo mfano hadisi markeza hibwa na banu kamshama rambie nombre bemsema yevutsa tu ule 350 millions ule joma 900 na wasife darijo ya kensi amaz banko iwon hana 68 milliards za kensi ambazo zirahara basi wani fedda Sambi ibadeli ilo suala lazima yanda mrambie babu mahakama ya bili lazima mrambie amba mahakama ya règles za comptabilité publique zizo zababo na règles za engagement mais Sambi toujours aibi markezo kalte juge hana mrambie mana lazima kamba babo ministro hidambazo au TPJ hidambazo mana akomria mana mfalume be morda hali mjwao hamwas depositions afanywa hoho ma ministro weli wa finance ya Mamaduna na dosari na TPJ waromba Sambi ka paro fanya tongordeyo na wao babo waima wamba Sambi a détourné marquise stointe économique mana para barua hamad barua lomba weka siku balamba langi lomba bashara toujours lever jusqu'à 350 millions de dollars wanyanyango waminsan komantendo wotiani
barua lile ika kwelu leka ntrambo lazima njue shutu musha wanyu wa Komori na ayo antwa serse mzafika mamtolaba wa Komori dokamba lettre d'intention nso en fait nika kwelu nika ntrambo lettre d'intention yuke songo wakambala mbale madamu arendeni apara ishuntu ile kamwe kesho ambao 350 millions yo keitwa mononi shuntu itso prouvé o amba Bashari a bénéficié à para mar 350 millions yo yakama i lettre d'intention yo nikabarwali kwelo ntrambo shuntu itsoje sawa amba kwelo Bashari apare fidei ajanrichisse au ajanrichisse ne sambi au wamoja am tromper mnyawe shuntu itsoje sawa ba moja 350 millions yo ke poato hawani yaja lazimani wanyu mwenyese ambavali ni bangedwa luza ini dhahabu ini gashi au ini chini bemaura hale mrongo ambazo nationalite o raia wa kiankiba wao lazimani mshemrambie ambaye 350 millions yo idzwala moni ma passporo shibango fulani za udzo wakati fulani vabo de mtuwa mrongowe amba Bashari avoir lettre d'intention na waya para zmarke insirege ndongowe lettre d'intention ni muru wamba sambi defa na mwenyaru wamba kaifani ya ikakwelu ya ikantrambo kartura ngoa amba sambi wena Bashari wajitajirisha sur le dos de l'état comorien kartura wa Bashari ajitajirisha sur le dos de l'état comorien au sambi na ika libarua lini kaladunga na tishihada na alama zenye sao amba waujwa passport shivango fulani wakati fulani hapri namna fulani beneka intention yangu watu wa barua babo yo kayatosha tsaye sasuku banamba wami dans le cadre de mes activités professionnelles en dehors des activités principales yangu wamujua c'est de demander activité supplémentaire à ma boîte de sur Wadzileu de yo circale et puis wami tu viens de demander pour activité supplémentaire ni kata demander une autorisation basi ya sinyo na chef wangu ya vision na chef mbole basi wamu wajondre ngao wanfanya shughuli lettre d'intention d'engagement sinazo van hamwe lettre d'engagement wa mentionner baburani simrenga na waya tofanya tant d'heures tulibwa laka falakin watafauti baina ya lettre d'intention shushango moni na ntongo ya rendre réellement parce que jeli wala ko jamais le fisc ko jamais burani ko ang shwabanu 250 zahabi de le fisc kwa sona shutuliz déclarer ho yojoka lera 250 cha lera 200 au lera 100 donc ikwelo deslezengo wana nyangu ntamwambieni onto serse amba kam toujours mwajalaba wa Komori a partir ya barua lini mwanyesa mbababo wa mtu ajienrichisse sur le dos de Comoriens bon swambia shurakia bozuru wambari lazimani sambia PFD wabuliwa belu usrongwa amba lazimani mana ila mwa 350 millions de dollars mwe para hamwa enveloppe yana mwa barua na 900 millions mwe para hamwa rapport ya Kamali yoke srongo wamba Bashara parafeda rasa au sambia parafeda au welwa parafeda au wamoja mganga mnyawe shututsoje sao mordes les autres 48 000 zile tadul Kamala kubali shututsoje sao amba waujwa marke na watu wapara marke lazima waziregeze lelera mtu wa mrambi wasu wa Komoro amba 350 millions idzwala mon majuzo la passport tizani za shivangwezo de shini zifanywa hamwa periodi fulani na sambi aka au courant shuntu lazima mwibinge beta opara leo kamar binge shuntu nyasro wamba ile ipara habashari
aiparahamwe raporo ya dhukamali mao raporo ya dhukamali wo msafu urio biblu nyaso kwamba aiparahamwa barua lulamba i origine i contestea babo shudunzandrongowe wananyangu wa CRC msiriki wa Komoro mafanya wale mageze barua hiyo iti preuve lazima mje mrambi yamba zi 350 millions za parana hamwa barua lo ne kade 900 millions ya paramwe raporo ya dhukamali haukamba mweyesu wa Komoro mbazini kwelu lazima mwambe ya manazini zilawa harma mjarada wajuzo kadha la fanyishia wakati kadha bemorda hali mjuao tungoyuka mashina mwevinga zoziliwa nao les 48 000 passports za udzwara mkatwa sambita ikililu sauf zo zigirobani ya azali à part 304 passports afanywa na renouvellement ziliomba rapport ya dhukamali kazi benwa bemrongo wa kwelu yani fichier central mono azrongwa donc zoziliwa nao les 48 000 passports à peu près za udzwa rangu 2009 taopara 2015 zaja na 68 milliards na kasa mini rinas document mbele babor tozi publié zanye sao mois après mois année après année ife dayangia ataije tsanane taiparnamba 68 milliards il correspondait à peu près na i projet avanti ya citoyenneté économique, il y a 200 millions de dollars. Il y a 200 millions de dollars, on m'a transformé en francs, on m'a converti en francs comoriens, ça arrive dans ces eaux-là. Donc, il y a des Giloana. Il y a des Giloana. Il y a des Kwelu. Mais au parallèle, comme il y a information yangina, information serait garantie au Comore. Ça doit notre CRC. Na mabarua na raporo ya dhukamali zinformation za mwe raporo ya dhukamali arwamba 48 000 passports zozi kubali à peu près na umuri donc endui na tiendui zidone zoza wa moja 48 000 passports il fait dengue à mwe banque centrale ya Komori zalama tizani watu nazo rangu 2009 ya sambi hata wakati wa ikililu akola mwezi 2015 c'est 68 milliards. Après, mon va m'tsona zangia katwa sambi, m'tsona zangia katwa wa ikililu. Zolis kwelo rizijwa. Mon babo yenda tawajulu namba wafanisha magendo ya passport miaten katwa sambi. Wafanisha magendo ya passport za para alfu sita wakati wa ikililu. Pia ndongozo zanzivenufu. Na watu waviramu yezi ya sambi waenyisa hamwa 68 milliards izo i 27 milliards ya paro na katwa sambi madame Joan fait den nyingine ngere kato ikiliru watu zanyesu hale zarumilwa donc ne kas dunga sharia na preuve za kusudi yani za lama za paro na biometrique système biométrique ya fichier central ya police nationale ya ngaziji renga na elements le banque centrale ya Komoro kawasina fedha lazima nije diso sambi maana tungoza dhahir be nikalo belu na shurakia mnyaro wamba 350 millions maana iwono hamwa barua mnyaro wamba 900 millions maana iwono hamwa raporo ya dhukamali kawastamu hana mwambie wa Komori ambaini zola harmenti wakati nchini kabla ya ujoro wamba waiba marki kabla waambie wa Komoro unaanza za marke ambao wana marke za zahibu na mwambie kweli ya marke zinizla havi maana nika kartasi yuke sunga rasamba bali zizo marke wa Komoro wa hinwazo maana lettre d'intention que ça soit authentique ils sont affectés barua lini shurakia ngone kaini lettre authentique au une lettre issue d'une manipulation kawastambu itambu lazima nranyesewa ama wangamba atojua afanye promotion ya opération jusqu'à 350 millions de dollars basi zizo zla havi hali bana is passport zo azuzu wakati nchini
de har na mtweza alama kabwa si alama non plus yenye samba à part ya 68 milliards za la hamwe 48 000 passport za udzwa katwa ikili na sambi kabwa sina alama yenye samba bali wa passport zangina za udzwa taza za fedordeyo mana zo lazima zike passport nyingi swafi mauda hali deputo murarongwa ambaye asijiji samba basi fedeno twende na devi bali ala restaurant économique zima nalo sambi dala kalderangu le 18 août 2013 mauda naide hali waswa komoride wata paraleo saha ifedeini iwenulwa amba wakati wa sambi hudzwa ta hungia ta zurumilwa jeje na ilwa devi saha rambilwa amba wakati wa ikililu wangia combien hudzwa combien na ilwa devi zurumilwa havi sarambilwa amba wakati wa zalunu ufanywa combien urenouvelwa combien na feda irumilwa havi na manetini waromba wakojozie ilwaini waromba ini lwa ya peu lwa ya shnamna samba bamprero bashar kiwani autorisation afanya operation deni manetini kawa siwa belojo pramba ilwaini ababo isfanyazi atamsaidie le ministre de la justice non le ministre de l'économie unu airumia 2015 hamwanzia mbakazalunga sharia ya 2008 maana waya kodza nationalité zini mauro na madipe Dubai kaza respecte ni clause de durée ni clause de destination ni clause za transparence ile ntongo rakolinda shurakia mjomrambi vanu hamwe stente economique na hiyo kaka mwarambi ayo rinanza na hiyo tsoitsa maurda hade tuna 2021 mwajabira mwarwamba hiyo ifu mwajama iparamba hiyo kayafa ya nziani isenda na yesanana mana loban pia wantu rangazi ya tanzwanta mwali wasatu na 2021 beletse suala ringaban leo suala la ringaban leo rakoshayin samba serse na mishezi tambo mama avance chiffre na mrongwe bano zalawa mjama ma manipulwa komor bezi chiffre za kwelu za umuri na za banki zote pia watu wanazo tuzilizaba na mshe msikama mtiza sambi sheri amba aibi marke msikama mtiza shambi bashar kiwani amba aibi marke bashar kiwani wajua nazo wa gap ya 5 milliards yani 16 millions na hiyo watu denoncer les dosari des serikali ya sambi si serikali ya ikididu wala si serikali si rapport parlementaire ya ntambo ya dhulkama wabona kutani mjibu shurakia ambakai mambo ya barua o mumpiblie na umpiblie wala wakomorka wakura nyora nanza wakamba watajwezi kweli wapana ziprevu na ziprevu rumambia nizo na mnazalazima nizikensi que ça soit des accusations de corruption amba fanywa gratification que ça soit des accusations de détournement que ça soit des accusations de forfaiture na umaimalizana ba jamofanya operation urdeyo ni kamsina logistique à l'étranger yoti problem mjurumia service za shijeni moda hali msaidie arumia convention likaini mwiwono hali yakensi ambayo kala sana au contraire ikatsana pile ranayo mtamu mreproche sampi yani msaidie warumia logistique ya shijeni entreprise ya shijeni prestations za shijeni ili wajue wafanya operation wakati kamba sikele komor kaka na zinchida za wafanya tongo deyo leo banu serikali ya azali wafanya operation deyo certainement wasurumia logistique na wajeni bele ukabara sakar si jozi tongo babo yaduga babu nakutsanjo ni mjibu de bwana unu agent mvumbwa general Salimu akotara nyese amba sambi mfungwahe ule amba uo tumpumaha maana mjomba sambi afungwarabuzi tu shunyengwe mezi miraru ya détention arbitraire wo pour maquiller cette détention arbitraire wandoa janya wazungwa msinzano wa mahakama donc bwana ono katima journaliste wa mbemba mhabisiwa wabana amedabdala mwetsambi uo niambi wala kaadunga sharia aile jamba vanu wasifanya zizo wantu wafanya na kutana mwambira buzamba mahakama si vengeance wala karna ukubali mahakama ifanywa vengeance wala karna ukubali mansi yatu irumwa vengeance lo omshibi wa peu
mana babu insi wakomona mwelewe amba kaito na mbili zahatu suku ostopara yezi daula haki tuwa hukumu bila wafanya vengeance tafanya dambi lahe atuhirwa anyiswalo atubona bahati zahe ajidefende ha wakati wo arendeni apare haki yahe msidali amba wankamloro wari sambi akafunguta wantu nzwani wansese kamlo donne exemple basi wa majuju wa abulia amba sambi ajasra wana majuju wa abulia basi yodi ala manye samba katwa sambi weka ko contrôler la justice mana ba majuju ko jofanya tongo iliomba we peut-être mwenyewe kaka mkalsharadi be alimradi zini tambo bwana ono wata nyese amba zooswanya zo haki mana wakapata wasiliva aja angedza ba sambi akamfungu general Salimu babo zozimparo leo togodo yoyo mtsana mwambi bwana ono mtsana mbeki na kila mtu akaimba mwa muziki ama namtafadhali general Salimu urabuzia handra sambi kapongi ya mwema kama yake namnahane wakati dafine na soro dalahe wakati wa hambu wa general wakomdunga wakota wate pression circalonda mona sambi ambamba kweli mahakama yetu ina tambu ina lenteur manake sina zinchida bina mwalisho wafanye hazi yao weka tozwangia hamwe proseyo aroma na yende au isende ntambra jambia bazon trambo au trambo bila zamwilo vanu general Salimu unka kafungwa no general Salimu kabuliwa mana weka karendo ishitondwa akatumilwa nayo mtsana mbi wantu wa serse amba general Salimu waye abuliwa delo wazungwero kwamba hamna sabaweni rombari pour vice de forme le général Salimu est acquitté pour vice de forme mana wonjini général Salimu toujours ouais suspect numéro 1 hama affaire assassinat ya Kombo Aiba mustalamba juge Rachad a posé défi hamwe dawla ya Komoro na wantu wa Komoro amba selo conscience ne haze fanya fikra mandro asfikra ba wantu wa mula Kombo Aiba de wale ne ka parona wangina wantu wa mbingeo l'homme sona wabira jugement bilan ka para wantu donc général Salimu hulana zilo hamwe dossier ya instruction ya he waye asa apparaît comme un suspect numéro 1 il reste un suspect numéro 1 na ami simwangaje général Salimu na wantu wahe nekawa fikiri amba oka wasna affaire ama affaire kumbweni wasizia ama acquittement pour vice de forme b wa interroger la justice komori iwala avec complètement de tout soupçon iyo démarche yo général Kaifanya bensimona générali ha Faransa amtala azali msimona général Faransa amtala azali donc leo hadisini mazamu jwa fete ini hadisina kay discuter ama majadidliano ya kondo na bolero wa ya confirmer sina information ban amba ini effectivement ula libéré pour vice de forme mais qu'est-ce kamba buliwa mana waye kafanya antongo awafanya au kafanya maana lazima nieleze fete qu'est-ce kamba général buliwa amba mana afanya au kafanya général buliwa pour vice de forme kajujwa sur le fond ya affaire Kombo Aiba donc kulana zo juge Rachad azurongwa na mtu par internet wanu général Salimu il reste un suspect numéro 1 donc na wao na tumwangaje ne ka system makwelu siwaye au zile mtini au siwaye au de waye lazima demander la justice komori il me l'avait complètement elle m'a prononcé une roi non lieu homme innocenté eka innocenté donc wananyambo kama mwambia miziko na reserve mana ntsai mwambie wa shurakia amba kulana vavo general abuliwa haini holo amba vice de forme nayo on si jwa fete amba yo i organizwa vice de forme yo karsuma manambani au nambani ili onto jo ombulie be want ka tawa jwa zikwelu amba mbani da mwa Kombo Aiba de way outside
basi mengoma vis de forme za kuvumbula babo bakolamba vanlewahe akamwe anketi entakfini yoke kiri modale karero wamba juge aliamani wo mtu arendani wonsombe do shurakia modale karero wamba juge aliamani woka lazima akana dossier leyo mana waye aka suspendewa hama affaire sale ya tentative extorsion ya fond ya patron de Moroni modale karero wamba ule mtu ashikimitsuje aregezwa jeje hazini banamregeza et pour quelle raison zo pia zo vice de forme morga kare wamba rapport ya Kamali yoti rapport ya kwelu mana wanyo contester zo pia vice de forme basi morga kare wamba juge Ahmed Abdou c'est un juge politisé mana sima mena disi wamu mtu amtala Azali hamwe serikali yake mana mtu an confia mba Azali c'est pas bon ou me terroriser c'est pas bad ça dit nawe basi anambia juge non pas juge procureur Ahmed Abdou hama wakati wengine ampara amrai amwambia alishe ajira biboshe na Azali aregel na Azali omsona procureur anda unomtwa mtala Azali mana ilomba Azali letiezi njema basi procureur anda sumfanya mnye oppression na mtafadhali amba alishe wanzana na Azali donc zo pia alama za insamba wa collision entre le politique et la justice zo mzia pia za insamba zo vice de forme wakati wa General Salimu zanyesas na badanro wamba takfinule vanlewahe wakombo katojwa kama anketi zanyesha tena amba ari mazapia mduwi procès ika publiki be wakamba watsaondwa danganye zambishi ya ukamba vale wakati témoignages ziparwa na durement wafanshi ya torturi wode témoignages zizo za parwana ce qui est faux mana vidéo ya juge Rachadi yavani sanyisa bensandrongo imwambie de shurakia amba koto jua warenga wajeleza hamo kama muhabisa sambi hamanzia tizaki na udhuluma warenga ya feria general Samu evinga bani ebe zungwaru ngomba comparaison n'est pas raison au contraire msona fetement dans les zalizovanu amba generali Salimu waya bénéficier vice de forme d'ailleurs mtaona kwamba zinyingi nazo zorganizewa atajabudiwa a échappé un procès il reste un suspect numéro 1 sans qu'on sache amba de waye outside basi ama asambi hunu zi vice de forme zo nyingi baada na kumasuzeleza juge aliamani procureur za relations za walo nazo zraporo za Dhul Kamali na ila presidency zraporo za Dhul Kamali ne mahakama Dhul Kamali na dossier la justice Dhul Kamali tile lienisa wozu bana ba omra na madanganya ya marke Dhul Kamali omra afanya rapport ya trambo donc zizo pia vice de forme do kamba asambe afungwa de façon arbitraire mando mahanda vice de forme do kamba asambe afungwa atas delelego dépassé vice de forme do kamba instruction sambini inscriva ma trajectoire selon les règles ya code pénal na procédure pénale renetar paranziani wantu já changer trajectoire wantu arenge loi yangi na batide ka vise charge yani côté asambi hunu zi vice de forme zo zanyingi wai namba juge d'instruction amba autorisation ala wanda jiswanye nikeskiri donc hunu zi vice de forme zo kastre en considération au contraire on doit garder charia quitte à commettre des vices de forme donc nakutamwambie mwananya shurukia amba comparaison n'est pas raison usivinge hadisi yako mbaibeni wajana hunu zonkaliza serse aferia General Salimu ta hata kayalingana na hatu tsawito zonkaliza serse mwamuka wainai na mirabani mketi mwairongwa mwaiparnatele mwaibubwa bababa be kwelu deni wanyangu babonsa nimwambie ningia mwengiji hisa dokamba bwana ono atwamena sinyenge bani nazibata urdebelu wamuti haswaf neona Azali serse wantu wa serse wasitwamenas
nsano amakinishe tu anza makinishe rabuzi shurakia na ntongo moja amba bano ya jarba témoignage njema pour l'histoire mane kasukur sarge par mtu aulawa manako dai tourna 2021 babo nika wantu pia watozoa warumamba okawaka be belu na waye warbas video warongo wa menace mana shu lazima wa jouer kawasna mtu dunia van alo na droit a wemtu parce que mtu a daintro yo kaisi yani raia we daintrongo ne karaia nde tana nguvu daintrongo serikali lazima ni cede kwa poroka ya minorite ya balza raia asije exprimer hujiexprime ude haki yaho yoti fote amba lazima ntaja ulawa baboneka ujako sisi ndia za belu azurwa mana rwa belu kakalewa ruboshe ya marhaba rene témoignage regarder conserver ede hanan sanambe shurakia be nsana mbe watu waserse amba banu wanyu tambu ya 2019 mfanya vote ya nchambo 2018 yani référendum kama pareil consensus mais les projets il y a porté sur un sujet sensible donc il consensus il est absolument nécessaire na consensus yo marsomayo consensus il est absolument nécessaire kama zungu ya consensus yo demro kwamba wajana aje wakaje na waje leo mjamfanya leo je vais dire 3 ans après msijira ne kontamba revendication ya 2021 ya babo kama shina mwa écrasé des revendications ya babo et revendication isije exprimer maana nchini maana hivi mwana wa komuru wengi rangwanzuani tawangazija atawamwali na wao lazima ni mjue amba wao mweshwe wamitsirila horenga mfano vanu amba siro wantu makaparabati mafanya ulimaji beba lero fanya ndrima nika usilima nai kusire malpesi la shuka monsi wa retourner la terre aux jours be uvirusa uvirwendre mwiso mtoto amblambaje he regia basa ndrima hobe kayakiri upwa zipande donc c'est shumwefanya vanu mpwa zipande na menace zanyu zokasokire rien au monde n'autorise quelqu'un à wemtru parce que mtu wa dain tongoza wao tsara mbe mtu serse amba jema kotsaha tourna 2021 sike ikilazo mpare consensus large katma kufanya referendum be mfanya passage en force mfanya ndima azipande leo réalité mratrapeni et mratrapeni d'une manière c'est vraiment un retour de manivelle. C'est un retour de bâton. C'est un vrai boomerang. Léon Sikiramba, Gazidja Wangina Watsaha, il tourne en 2021. D'ailleurs, on a interrogé ça. Mana, Nekawangazja, Kawadei tourne en 2021, Vabo, Wantulamba, Wasoyansia Sangazja. Retia mahakumi ya azali, ne mahakumi yanzwa na mwali, Vabo Selu amba, alors, 2029, 2039 mwali, hein? 2049 mwanamgazija. Ça veut dire amba lazima lende mahashiri na shenda vovule mwanamgazija mstaarabu aliona hikma rahana azali atushna fai komori aliona hubba fai komori wajwari ngezi shurakio simeza adisio leo ingazija pia tati mpaka wambilu amba na mtsahe 2021 msitsahe ija farudhi watsahe 2021 maana nekaka waitsaha babuyo bahati dwalatia mwanamgazija atshwakina shefa atshwake shefa ye komori alamba mwanamgazija wangina mstaarabu rana azali atoshnatie komoramwa amani no staarabu na ntunguzarara lazima alinde nsifanya hesabu 2029 azali 2020 39 mzwani 2049 mwali
babo lazima mwana mgazija alinde maha 30 wo aje hali ban shurakio sukiramba wantu atolisha ojoro we malambe mano na micro basi i tournante 2021 yo ina nguvu mana deja hohongazija madze yo isije impose vo swanzwani ile rarwazi ile kaisensa mabale kubali famozanyu ile shintu ilindo bale shindu tu boaje événement dans l'histoire utsona bonzwan kaparo enterré 2021 silence yo question ba yo approbation bonzwan ka kubali bonzwan ça est tournant 2021 aujourd'hui là babo rende mwali wa mwali asili na najana tournant yao 2026 ije 2031 ipare mwana mgazi James Tarabu atoko mwafaka na ikomori atwapezo ikomori atobingo kweli ikomori ajasaidie zwana nyao wandrisa aendese komori kawaso mtoto mkubali nyo raungazija tanzwani atamwali mjimkenezi murumi hade mtsahote sukuyo wawola tsiha donc nakutano hambie wawe azali na apasa na azali ambana mwendele na mpango zanyu mana 2021 ino nkamsi kumandi jima kwe kumandi lera mwaro wamba ifu 2018 kama toja leo mamiraro apres mje mjiti hama jifiri na masera amba mweke 2021 msingia masera amba mtowa tantu kabisa mtu atowa mtuani kabisa mtu atowa mtuani wala mtu na umwe aone donc mena sasa hizo ye mafiti zo mungia muzulu mungia masera be ntomaliza wamwambia ntwamba en réalité 2021 il me rattrape ni pour beaucoup de raisons wai makaba makoso medza amba tunanti dia bingo salama ni amani wai makaba makurunguwa amba 2016 ketokiri mwana mgazija yeturia shingazija dairo itakaka intishi hallo wai makaba makurunguwa amba mtoto wa roho mtoto wa wantu be 2016 sar mwambeni mtoto mmoja wantu wamsaidie na azali na aljavi amba no keito kisna kumuri amba sharia de wanyu vozuzi tournante bleu blanc le asukuyabili tournante noire tournante de tournante na mono fete babo amba wakomori waiba harafiera ngumwali tangazija tanzwani babo tozia babo hawamwambia amba tournante 2021 yo échéance et une date et en même temps yo espace ya combat maorde hali atendesha kama espace ya combat yatendesha débat yamra trapeni yantian masera na kaka mwaja hali afete mtofana kaza tasawari mjipara matambu haraka ne kaka mwajire kebesha zroho mwailomba zinti menasi alam katoroka mbale kwa kanolua tournanti fleka au pouvoir tournanti njema aila au pouvoir tournanti mbovu komorini atupia mtsoriwa mtofazo mtsahao bensi mwambiani tournant 2021 yo échéance yo espace ya combat wala azali na wantu e malgré as menaces zanyu comme si contrôler i détermination ya turlo number 6 tournant 2021 nzuani 2026 mwili yo comme si contrôler jima kwe contrôler ya tokamba lera mafanya referendum ya ndio zizia comme si contrôler ne calendrier ya tu et 2021 modane leza yo revendication espace ya combat na combat yo kaika yo ka combat isuku i victoire taisuku ndo parozi i victoire wana yangu nakotana niwambie wawe shurakia amba nshikiri amba namlishe zikaliza serse zanyu
preuve zangina lazima nizivingwa mjuma isamba sambe ebi marke sambe abula marke sambe afanya forfaiture preuve zangina lazima nzije preuve ti papier tu ekika etosho na mje mrongo ezi passport za udzwa za 350 millions de dollars so na mrongo ezi passport za udzwa za 900 millions muakorde na chiffre zanyu mwilo na hukamba mwilo na hukamba menasi zanyu zo emaadisi yanyu na mwilo hukamba tournante 2021 yuka mshini mwezia tournante 2026 yuka mshini mwezia yo madze plebiscite wana wakomo na mbwe matsuya mwangalie tawapara babo simlishini to wakati wangina leo nakutsana mvumbwe i convention lika ya msaidia esinya nenyese ya madanganya hiji umwe babo ni tarajamu ri renge bangi za misomo mana ketu rakira bamwe dossier student economic ni wake traitement selectif mana tumkia procureur skundu muzna kwan sarwamba weda to i calendrier wa non ketu kiri babo tawapara babo tumambia noima so hadisi wakati wangina tena si mbwesha maraba wantu marenga wakati wanyu mwani vulishe wakatunu na mtopara wakati mjongu vulishe video ini maana hii ni senda ya ukumbusha wakumuri waelewe unafiki wa sersi wa vingamu hadisi ni waelewa mba kartasi ya rongo lamba iwola bashar kiwani ari yuka isensa mbabali wa passport za udzwa kaisensa wamtu atajirishia passport tazamba 350 millions modale shuraki arwa au za 900 millions shutulindo banu slinda wajare isamba badaz passport zile dukamala zrongwa na umungu azkubali za 68 miliari ranka to sambi to akato ekilibu sawa jarambia mba wakana zangina za kufanywa na sambi na bashari warambe na wanza kufanywa na wakati na ishibango za marke mara 350 millions mara 900 millions benika karambia babo wo nafiki na wao yuka atosha na wasirege makumoro wafanya malaba de makumoro na akili wala sana fikira mba wafanya conference de presse walibiwa zone serikali ole kama lazima baki azinafanya aziao amba babo itosho maana wasirina mwezini za kuwajibu nazo sivushwa na watu wengi alhamdulillah babo tawapara babo kito zia babo tukati wakati wengine